Indirimbo zanje nyinshi ni iz'inkundo, z'ubuzima, ukuntu abantu babayeho. Keretse indirimbo z'Imana niyo ntashobora kuririmba. Iyo wumvise kenshi waba ufise ibibazo vyinshi biragabanuka. Zenze gukora umuti. Oh, icya mbere cyose no gusenga, gusenga Uhoraho. Kuba tukiriho, tukiri bazima, icyo turabishima kabisa. Ku bakunzi bacu, nongeye kubaha ikaze. Uyu munsi turi live mu kiganiro n'umutumirwa wacu hano ku Muntu TV. Ku Muntu TV, uyu munsi tugiye kuganira n'umutumirwa wacu mu kiganiro Umuntu Abeho. Umutumire wacu, tuguhaye ikaze mu kiganiro. Murakoze cyane. Yego. Ngo bisanzwe nitwa Salomo Star. Nsanzwe ndi umuririmbyi. Haraheze igihe ntabwo kuririmba, haraheze nk'umwaka. Uravuze ngo witwa Salomo Star, amazina yawe nyezina? Amazina y'ababyeyi, nitwa Niyukuri Salomo. Niyukuri Salomo. Niyukuri Salomo, uvuka mu kahe gace? Bujumbura. Salomo Star, turakwakiriye ku Muntu TV, twe tunezerejwe no kukubona kuri uyu munsi. Ah, sasa sana. Salomo Star, uravuze ngo uri umuririmbyi. Turashaka kumenya rero, mu ndirimbo uririmba, ni indirimbo zihimbaza Uhoraho, ni indirimbo zihimbaza Imana, ni indirimbo, kuko Imana n'Uhoraho biratandukanye, ngira ngo uba umaze kubyumva. Indirimbo zawe zibanda kuki? Indirimbo zanje nyinshi ni iz'inkundo, z'ubuzima, ukuntu abantu babayeho, uvuye n'ukuntu ibintu nyine ku isi, ukuntu tubayeho, n'ivyo. Keretse indirimbo z'Imana niyo ntashobora kuririmba. Okay. Hanyuma uravuze neza, nk'uko twavuze ngo ikiganiro cyacu ni Umuntu Abeho, nawe uvuze ngo ni indirimbo zituma abantu babaho neza. Babaho neza. Iyo wumvise kenshi waba ufise ibibazo vyinshi biragabanuka. Okay. Ah, byumvikane ko indirimbo uririmba zirafite icyo zimaze kugira ngo abantu babeho rwose. Kabisa cyane rwose. Yeah. None abandi mpora numva hirya no hino, abaririmbyi, mara ngo barwanye, mara ngo bakubitanye, bafite icyo bapfa, ngira ngo n'abandi no kwicana baricana. Abo bo rero ubazaniye indirimbo zo kubakosora? Zenze gukora umuti. Nze kubakorera ibintu bimeze neza, indirimbo zimeze neza, zibasha kubinjiza mu kandi. Okay, ni byiza, ni byiza. Hanyuma Salomo Star, mu buzima bwawe bwa misi yose, unezerezwa n'iki? Ibintu bibiri bishobora gutuma unezera. Ngo icya mbere cyose no gusenga, gusenga Uhoraho. Kuba tukiriho, tukiri bazima, icyo turabishima kabisa. Hama icya kabiri ni uko nyine nkunda kurya. Kurya. Umuntu atarya ntiyobaho. No kunywa, ngira ngo. Sikirenga mugabo n'ukuntu. Ngira ngo wibanda ku mazi, ko usa neza cyane. Aya ni amafaranga menshi. Ako Salomo, nibaza ko ukora cyane mu buzima. Ndakora. Ndakora. Urakora. N'umuryango iwacu turanka abanebwe. Urabana. Gukora. Ngira ngo no mu butumwa ushikiriza mu ndirimbo harimo no gukora. Izo gukora zirimo. Nabwira nk'abantu, fate kugwaruka ruri inyuma yanjye, cyangwa ufate abari imbere yanjye, nobipfuza nyine kutabiheba. Iyo usakaze nko kose, akorana ishaka, kuko akazi kamwinziriza amahera, ashobora kubaho, akishyura inzu, ibintu nk'ivyo, agatunga umuryango. Ayo nta kintu akengira akazi, akazi kose n'akazi. Bavuga ngo abaririmba baririmbe, abarima barime, abaroba barobe, abaca ibigazi babice, n'abafyatura amatafari bayafyatura, bubaka bubake. N'abamotari bakora. Abamotari bakore. Abo abamotari ngira ngo saha ari hose bemerewe gukora. Si ari hose aya barakora. Uga si ari hose. Saha ari Si hose. Ah. Okay. Ah, urakoze cyane Salomo. Ah, ku gihugu twagiye twumva abaririmbyi benshi, hari ngira ngo abaririmba babanje kuraba imibereho y'abantu, hari abaririmba basomye ibitabo, hari abaririmba batembereye bakabona imibereho hirya no hino. Wewe kugira ngo indirimbo uyitegure. Ukora iki? Usoma ibitabo, uratembera, ukora iki? Mbere nshobora gutembera. Iyo nciye nko ahantu haciye ahantu ushobora kubona abantu bigaragara bahagaze babayeho, ndashobora kuhakora indirimbo ubwo nyine bitagoranye. Niyo mpamvu ndayirose chorus, usanga indirimbo imeze neza. Usanga uciye nk'ahantu, usanga ahantu mu rimbuku, ahantu mu bintu by'ubuzima nyine, abantu mu buzima babayeho, ushobora kuhakora indirimbo ndavyo gusa nyine bisanzwe. Ya, ni byiza. Salomo, uravye abakera baratwandikiye muri Bibiliya yuko hariho igihe cyabayeho abasore batari bagishoboye kuririmba kandi ubona babikunda. Salomo, icyo gihe wibaza ko abantu bari babayeho gute mu buzima butagira indirimbo? Navuga yuko nk'abantu ba kera batumva indirimbo, icyo gihe bataririmba, bazi yuko baba mu vyiyumviro vy'isi, bababaye cyane rwose. Aha nk'uko kuvuga ngo turirimba, urashobora gusanga uciye nka ugiye ahantu, indirimbo yawe ziravuzwa abantu banezerewe cyane rwose, indirimbo nziza, usanga bishimye bya cyane. Ibintu nk'ibyo. Reka yuko natwebwe twongereza iminsi yo kubaho biciye mu Mana. Biciye mu ndirimbo. Imana imaze kutwe Nakupenda sana, I love you, gashe. Tugeze ubutegetsi runaka, usanga inzira yageze Okay. Ni byiza cyane. Rero mu ndirimbo uririmba, ko wumva hariho igihe cyabayeho abasore bo mu gihugu ntibagishobora kuririmba, hariho indirimbo waba warageneye igihugu cyangwa uzi urimirije kuyikora, bimeze gute? Iyo ndirimbo irahaye, namaze kuyikora. Indirimbo namaze kuyikora. Yagiye ahabona? Ntirazabona, indirimbo irahari, yanditse ahantu, izo gukorwa. Yagenewe igihugu? Y'igihugu. Ni byiza cyane. Hanyuma ugereranije kuraba naho utamaze igihe kinini ukora, abantu bitabira indirimbo zawe ukora, ubona bari mu mice yose canke ni urwaruka, ni imisore, ni abakenyezi, ni abagabo, ni mu ruhe rugero? So novuga indirimbo yanjye umuntu wese imugwa neza, yaba umutama, yaba umunyokuru, n'umwana, imugwa neza, kuko ni indirimbo nyene ikoze muri beat nyene zo beat z'umudiho. Usanga n'umutama nayo bari kimuga arayitamba, usanga ameze neza, arishimye cyane kuko arwaye. Ni indirimbo ikunda umuntu uwo ari we wese. Na pasiteri arayumviriza. Ati na pasiteri arayumviriza. Ya, ni byiza, ni byiza, kuko wavuze ngo ni indirimbo ukora kugira ngo abantu babeho. Nizera ko na pasiteri nabo bari mu bantu bakeneye kubaho. Okay, ni byiza cyane. Hanyuma hari abaririmba indirimbo ugasanga ngo bashizemo amajambo yitwa ko ateye isoni. Wewe mu ndirimbo uririmba ivyo biba birimwo canke nta birimo? Mu bintu byo gusambura imico y'Ikirundi, ibyo nkora. Ntabyo ukora? Oya. Okay. Hanyuma hari igihe umuntu mu kazi kose akora aronka abantu bamuca intege n'abandi usanga baronka abantu babatera intege. Wewe ari abantu baca intege umukozi cyangwa umuririmbyi muri rusange, ku ruhande rwawe ubakira gute? Ubakira Abantu bahari, abantu barahari bo. Iyo ukoze ikintu ntikundwa na bose, ari umuntu akigaya ugikunda, ubundi undi akigaya yagikunze, kubera hano guca intege ibyuma nk'ibyo. None wewe ari uguca intege, ari n'uwugutera intege, wifuza kwakira uwawe? Bose ndabakira. Bose wubakiye? Rero umutima w'urukundo, bose ndabakira. Urakoze. Kuko hari kuko nta mwongo w'isatu. Nta mwongo w'isatu? Oya. Yeah. Kandi nta mwana, nta muryango w'ikigeni. Ahantu hose. Kandi umubyeyi ntacamuheba kubera ngo ameze uko amukunda, afite abandi bana amukunda, umwana yibyaye meze nk'uko rero. Uko mozo ikintu cy'ababyeyi, nshaka kukubaza Salomo, Kugira aho ugeze uyu munsi, uravye n'ibikorwa ugezeko uko bingana, n'irihe jambo woshikiriza abavyeyi ku cyo baba barakoze kugira ngo ugere kuri iyi ntambwe ugeze kuri gutangura kuririmba? So jambo novuga yuko nta muntu afise impembo yoba umuvyeyi ntayoroha yoba perezida. Uwo muvyeyi uba kwaza ubwa kabiri ku Mana. Benshi murabizi noneho. Umuvyeyi aza ubwa kabiri ku Mana. So umuvyeyi yakoze vyinshi bituma wowe ubaho. Uriga. Ubu novuga ko banshomeze nkiga, kuko nashoboye guheza amashuri, kuko narize, ndazi bikeya. Okay, ni byiza cyane. Reka tugushimire rero kuri uyu mwanya w'iki kiganiro uduhaye. Nizere ko ikindi gihe nitwagutumira uzoshobora kudushikiriza byinshi, cyane cyane mu byo uvuze uriko uradutegurira. Twitege kubibona mu minsi ya vuba canke y'imbere. Ibikorwa birahari byinshi, biri mu nzira. Ariko kandi gatoya tutararangiza, mu bikorwa ukora, ubushobozi ni bwose, ubikora vuba vuba canke urakeneye interera? So novuga yuko akazi dukora, akazi k'umuziki n'akazi gasaba amafaranga. Novuga yuko make umuziki nta muntu yoshobora umuziki adafise manager, ibintu bigoye cyane. So umuziki ndashobora gukora mbande ku iyo ndirimbo imwe, usanga video irananiye gukora, kumva ntafise amafaranga. So umuziki nosaba yuko nk'ababosi aba ari umuntu ari we wese ku ntererano ashoboye yose, twobishimira Imana, twobishima uko biri kose, kandi Imana ikamwizagira cyane. Urakoze cyane. Reka tugushimire kandi dusaba n'abanywanyi bawe, abakunzi bawe, kurushirizaho gukurikirana indirimbo zawe. Wavuze yuko ziri kuri Salomon Star, Salomon kuri Star. YouTube no kuri Facebook. Na Salomon Star Burundi. Instagram wandika Salomon Star 8. 8. Yeah. Okay, urakoze cyane. Tukwitegeye mu minsi iri imbere n'ibikorwa byinshi byinshi kandi bishushe. Nshimira abanywanyi ba Muntu TV kubandanya hano bakumva ibiganiro byacu. Nshimira cyane wati mu studio bamwana iteka ushobora gushika hano hantu. Ndabishimiye cyane rwose. Murakoze cyane, mugire umugisha. Namwe abari badukurikiye, mwumvise yuko mugomba kuba natwe buri munsi. Abataravyonda subscribe ku Muntu TV mubikore vuba, abatarakurikirana indirimbo za Salomo Star mubigire vuba kugira ngo duterane intege. Yes, cyane. Indirimbo nyinshi ngo zirahari, niko batubwiye. Murakoze. N'izindi ziracyari. Yeah. Sawa, bye bye.